reading from the prophet Isaiah, chapter 35, verses 1 to 10. Let the wilderness and the dry lands exult. Let the wasteland rejoice and bloom. Let it bring forth flowers like the juniper. Let it rejoice and sing for joy. The glory of Lebanon is bestowed on it. The splendor of Carmel and Sharon, they shall see the glory of the Lord, the splendor of our God. Saame Fetaliaki, Saame 127, ko eni ʻa hono tali. kau mataotao ʻo e lao ʻa Mōsese. Pea kuo nau ō mai mei Selusalema, pea mo e ngaahi kolo kotoa ʻi Kāleli mo Siutea. Pea kuo mau mafale ʻa Sēsū ke ne fakamoʻui ha kakai mahaki. Pea ʻa ʻIoane kuo fata mai ʻi ha niʻihi ʻa Tamatea, ʻi ha fā ʻo feinga ke fakahū atu ki he fale ke tuku ʻi muʻa ʻia Sēsū. Ka naʻe ʻikai ke nau lava, koeʻuhi ko e fuʻu tokolahi e kakai. Pea talu ai ʻenau kaka ki he funga fale, ʻo taʻaki e konga ʻo e ʻato, tukutuku hifo ai ʻa e fala ki loto fale. Pea sio kia Sēsū ʻoku lahi ʻenau tui, pea ne pehē ange ki he tangata mahaki, ʻE tangata, kuo fakamolemoleʻi hoʻo angahala. Pea kamata felāveʻi e kau Fālesi mo e kau mataotao ʻo e lao. Tā ʻoku pehē ʻe Sēsū ko e ʻOtua ia, he ko e ʻofa pē taha ʻoku ʻi ai hono mafai ke fakamolemole angahala. Ka kuo ʻosi mahino kia Sēsū ʻa e anga ʻenau fakakaukau, pea ne pehē atu kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku mou fakakaukau pehē ai? ʻOku faingofua ange nai kiate au ke u tala ange ki he tangata māmatea ni, kuo fakamolemoleʻi ʻene ngaahi angahala, pe ko ʻeku tala ange ke tuʻu ki ʻolunga ʻo ʻalu? Ka te u ʻai he ʻaho ni ke mahino kiate kimoutolu, ʻoku maʻu mafai ʻe he Foha ʻo e Tangata ke fakamolemole angahala ʻi māmani. Pea pehē ange leva ʻe Sēsū ki he māmatea, Tuʻu ki ʻolunga, ka ke takai ho fala ʻo ʻalu ki homou ʻapi. Tuʻu hake ai e tangata ki ʻolunga, pea nau sio atu kotoa, pea ne toki takai leva hono fala ʻo ʻalu atu ki hono ʻapi, fakamālō ki he ʻOtua. Pea naʻe fakatuʻutuʻu ai e kakai kotoa pē, ʻo fakalāngilangiʻi e ʻOtua. Naʻe fakaʻohovale ʻaupito ki he kakai e meʻa naʻa nau mamata ai. Ko ʻenau lau eni naʻe fai, Ko e mana lahi kuo tau sio ki ai he ʻaho ni. Falepā, Maʻatapu. Pākē, Pākē. Nā, Tau. Tamaki. Ka mai ai. Fanu. Ka hoko fatongia. Fatongia ia ʻoku mai maʻu. Ke vahavaha ʻi he folofola māʻoniʻoni, ko hono manako. Naʻa ne kī, meimei kapu ʻe hiva. Fai ʻaki ʻa ʻene tuʻu ʻa Misa. Tau tohi atu kave, faingamālie, ke vahavaha kiate kimoutolu ʻa e ngaahi folofola, ʻa hono manako. ʻE hala koā ke tau fakalea, ʻoku tomeʻe pea pā mavava ʻa e ʻotu uaine toputapu, hikihiki tama, fānau tama ʻa e kolokia ʻIsalaʻeli. ʻE hala nai? Ka ko e tala ia ʻoku fai ʻe he palōfita ko ʻAisea he pongipongi ko eni. Fiefia ʻa e lala ʻi he fonua mamate. Tomeʻe ʻa e ʻAlapa ʻo fifi ʻo hangē ha lose. ʻIo, tomeʻe mo pā mavava ke ʻoange kiate ia ʻa e ngaahi langilangi ʻo Lepanoni, mo e teunga ʻo Kāmeli mo Sāloni. Ko e faʻahinga ko ia te nau mamata ki he langilangi ʻo e ʻOtua, te nau poupou ki he ngaahi nima ʻoku vaivai. Te nau pukepuke hake ʻa kinautolu kuo pehāpekaki ʻenau hue. Pea ko e kakai ʻoku tateme honau loto, ʻe fakamaʻu. ʻOua te mou manavahē. Pea ko e kole ia ʻoku fai ʻe he palōfita ko ʻAisea, Palau, Toma, mo Siaosi. Do not be afraid. Vakai ko homou ʻOtua ena ʻoku ne hāʻele mai ke fakamoʻui ʻa kimoutolu. Te ne holoholoʻi ʻa e loʻimata ʻo kinautolu ʻoku tangi, mo kinautolu ʻoku ongosia mo mapelu he ngaahi fua kavenga ʻoku mou fakahū. Pea pā mai ʻa e ngaahi vaitafe, pea ʻe mapunopuna ko e fiefia. Pea ko e hala te mou tangi, heʻikai fononga ai ha taʻemaʻa. Ko e maʻa pē mo e māʻoniʻoni. ʻE foaki ʻa e pale ki he kau faitōnunga. Ko e pale ko ia ʻe hilifaki hotau ʻulu, ko e moʻui taʻengata. Ko e mamahi mo e faingataʻa ʻe moulu atu meiate kimoutolu. Ko e tala ʻo e fakapunake, ka ko e tala ʻo e fakatuʻamelie, ko e tala ʻo e tuʻa fakalelei, ko e tala ʻo e ʻamanaki ki ʻIsileli. ʻE hāʻele mai ʻa e ʻOtua pea te ne toʻo ʻa e maʻanga ʻo ʻIsileli. Ngāue fakafofonga ʻIsileli ki he fonua ko Pāpilone, ʻi ha meimei taʻu ʻe 500. Ka naʻe ʻikai ke mole ʻa e ʻamanaki lelei kiate kinautolu. He naʻa nau nofo pē mo e ʻamanaki ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe foki mai ʻa e ʻOtua, pea te ne ʻave ʻa hono kakai ki Selusalema. Ka ko e fonua ia naʻe palōmesi ki heʻenau fanga kui. Ka ko e tala ʻo e ʻaho ni, ko e tala ʻo e palōfisai, ko e fakatuʻamelie, ko e ʻamanaki lelei. He ko kinautolu ʻoku kui te nau ʻā, kinautolu ʻoku nau pipiki te nau hokohoko ʻo hangē ha tia. Ko e ʻelelo ʻe malava fiefia. Ko e tuli ʻe fano. Ka ko e tala fungani ia ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ke toe loloto ange ʻetau fakakaukau ki he palōfisai ʻa ʻAisea. Tunu, ko e feinga ke tuha. ʻI ai e ngaahi tunu ʻe niʻihi, fakaʻosiʻosi ia ʻoku fakaʻuli. Ko e fiemaʻu ke hula. He ko ʻetau lea Tonga, ʻikai tunu pē ʻa e ʻulungaanga. Ka naʻe ʻi ai e faingataʻa. ʻI he ngaahi faingataʻa ko eni. Pea ke feinga ke vete ʻa e ngaahi fakapona ʻo e moʻui. Pea ke toe sio ke toe mamaʻo atu. Ko e mamahi, ko e tangi, naʻe ʻi ai. Ka tau fakafetaʻi naʻa ke kīkītaki pē. ʻAho Tokonaki ʻo e uike. Meʻa ʻe taha ʻoku tau fiefia ai ʻi he moʻui, pe ko e fiefia he lotu. Fiefia ʻi he tuʻu moʻunga he lotu, ko e meʻa ʻoku fekauʻaki mo e give it all. Give it all. Kapau pē te ke toe foki ki Kalevale ki he kolosi, ʻo manatu kia Kilisto, ʻi heʻene pekia he kolosi. Jesus give it all. ʻA hono tala, meʻa kotoa pē, naʻa mo ʻene moʻui. Ka tau lau tāpuaki ai, tau fiefia ai. ʻEmau mata meʻa touteima. Ko homau tokeʻi fiefia he ʻaho Tokonaki. Pāmama, fiefia e pāmama. Your mom, the happiest moment in her life. And maybe your dad was smiling from heaven. Wow, so fair, huh? You enjoy yourself on his ordination. But I'm sure your dad was smiling from heaven. Ka ko e ʻaho ia, ko e fiefia, tuʻu moʻunga ia ʻi he moʻui ʻa e kau tangata kuo foaki ʻenau moʻui koeʻuhi ko e kosipeli māʻoniʻoni. He ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu, do not be afraid. I will be with you until the end of time. ʻA ia ko e kole ia naʻe fai ʻe he ʻEiki Kātaki kiate kimoutolu, do not be afraid. Don't give up. Persevere until the end. ʻIpiseli hono ua ʻoku ke fili ʻaho ko eni, ko e ʻipiseli ia ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō. Pea ʻoku mālie ia hoʻo fili ʻa e ʻipiseli ko eni, ko e meʻa ia ʻoku fekauʻaki mo e fāmili, mo e mali. Ko e ʻuluaki fakalea pē ʻe Paula, ke mou feanganofoʻaki. Feanganofoʻaki. ʻE toki pehē ange fefine, ke ke anganofo ki ho husepāniti ʻi he meʻa kotoa pē, ʻo hangē ko Kilisto ki he siasi. He ko e tangata, ko e ʻulu ia ʻo e fefine, ʻo hangē pē ko Kilisto ko e ʻulu ʻo e siasi. Pea ʻoku lea ki he kau tangata, kau tangata, mou ʻofa ki homou uaifi, ʻo hangē pē ko e ʻofa ʻa Kilisto ki hono siasi. Ka tau anga maheni pē kitautolu ki ai, ʻa e mātuʻa tali fānau, ʻi he ʻaho hoʻo mali. Ko e ngaahi folofola ia ʻoku ʻomi ʻe he folofola ke ne hanga ʻo fakamaʻu ʻa e feʻofoʻofani ʻo e silaʻi ʻo e kovinānite ke toki veteki ʻe he mali. Ka ko hono ua e konga ʻo e lea ʻo e kovinānite ʻo e mali, sītuʻa, tukuange, tangata mo e fefine, tukuange hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Sītuʻa mei he fefine mo e tangata kotoa pē, ka mo hanga taha pē kiate kimoua, pea hoko ʻa e ua ko e taha. Hoko ʻa e ua ko e taha. One in mind, one in heart, one in faith, one in love. Ko e taha ko ia, ʻoku mahino, ka ʻalu ʻo ki muli, ʻoku ke lue konga ʻo ʻikai ke mahino ko ia. Lue konga. Ko e pehē pē, ʻoku sai pē, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hala, ʻoku sio mai ʻoku konga. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke ko e mai. Lau. Ko e pīkitai ko ē, ʻa ia ʻoku lau ki ai ʻa e folofola. ʻOku pehē ko e pīkitai. Tau piki pehē, tau piki pehē ʻikai. Piki, ʻa e nima, ke ʻalu mo e vale huka, ko e pīkitai. ʻIkai maʻu ke ʻoua naʻa toe ʻalu. Ka ko e meʻa ia ʻoku pīkitai. Pea ʻe tauhi ke maʻa ʻo māʻoniʻoni ai. Ko e ʻuhinga ia te mou fulaʻi ʻi homau fale. Ka ko hoʻomou fiefia, mo hoʻomou fānau, ʻo talaki e feʻofoʻofani mo e melino ko ia, pea fetāpeaki, ʻo ka mou ʻi he pātele ʻoku fiefia, mo tomeʻe, mo haka ʻi he mani ko ia. Ko e anga ia ʻetau fekau. Ko e fakalao atu, fakalao ʻi ai, ko e Ko e taimi ʻosi ko e kiʻi pē mafai mai. Ko e lau ai pē e fakalao e kosipeli ko e ngaahi mai. Ko e mai. Tapu e mai ko. Tā e ʻaho 8, ʻaho 14, pea mo e ʻaho 28. Ke mamata. Ka vima ʻo Ko ia, kāingalotu mo e kau mātuʻa he kui, folofola ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu. ʻE fakapapauʻi ʻetau fekauʻaki, pea mo ʻetau taha mo Kilisto, mo e ʻomai kiate kitautolu e tapu maʻu pē ʻa e melino mo e fiefia, ʻetau taha mo Kilisto, hangē ko e taha mo e mai. Ko e kosipeli naʻe pehē ʻe Paula ʻi he ʻaho ni ʻetau fanongo, ko e tangata naʻe mamate. Pea naʻa nau fiu feinga ke ʻomai ki loto, ka ʻoku fihi ai e kakai. Ko ia naʻa nau toʻo e ʻato, naʻe tukutuku hifo e tangata. Ko e foʻi lea ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakakaukau loto ki ai. Naʻa ne mamata ki heʻenau tui. Mamata ʻa Sīsū ki he tui ʻa e kakai naʻa nau ʻomai ʻa e tangata. Ka ko e ngāue ko ē ʻoku tau fai he māmani ko eni. He māmani ʻo e ko e meʻa ia ʻoku tau ʻalu mo ʻetau tui. ʻEtau tui ki he Siasi Katolika, naʻe fokotuʻu ʻe Sīsū, ʻa ʻetau tui ki he papitaiso, ʻa ʻetau tui ki he sākalamēniti ʻa e Tamai, mo e fakatahataha ʻa e kovinānite ko ia, ʻo e feʻofoʻofani ke toki mate, ke mate. Pea kātoa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau mate ʻi he tui. Ka tau moʻui ʻaki ia. Naʻe ʻomai ʻe Sīsū kiate kitautolu, naʻa ne mamata ki heʻenau tui, pea ne pehē ange ki he tangata, tangata, kuo fakamolemoleʻi ʻa hoʻo angahala. Pea neongo ʻenau fokotuʻu, mo fifili, mo veiveiua, ko hai ʻa e tangata ʻoku ne maʻu e mafai mei he ke fakamolemole angahala, ko e ʻOtua tokotaha. ʻIloʻi ʻe Sīsū ʻenau fifili, ʻenau veiveiua, pea ne pehē ange, ko e hā e meʻa ʻoku faingofua? Ko ʻeku pehē ange kuo fakamolemoleʻi hoʻo angahala, pe ʻeku pehē ange tuʻu, toʻo ho ʻohenga ke ʻalu. ʻIkai te mou ʻilo ʻoku mafai ʻa e Foha ʻo e Tangata ke fakamolemole angahala? Ko e konga lahi ia hoʻo moʻui, ʻalu ke ngāue ai. Ko e ngāue ke fakatomala e kakai. Ke poleʻi e kakai, mou ō mai ʻo kope. Fakatomala hoʻomou moʻui pea mou tafoki. Ko e natula e ngāue fakamoʻui ia, tau ʻinasi kotoa ia kitautolu ʻi he lakanga fakapalōfita, lakanga fakafaifekau, pea mo e lakanga fakatuʻutuʻu ʻi hotau papitaiso. Tau maʻu ai e mafai fakamoʻui. Pea mo akoʻi ʻa e kakai ʻi he taimi ko eni ʻo e ʻAteveniti ke nau fakamolemoleʻaki. Kae lava ke maʻa honau hala ko eni naʻa nau ʻi ai ʻi ʻAisea. Ko e hala te mou tanu, ko e hala ia ʻoku fononga ai, pea fononga ai ʻa taʻemaʻa. Ko e maʻa ia ʻoku fononga ai. Ko e maʻa ia. Ngāue ko e misiona ki Tahoko, ki loto ngai ka maʻa. Maʻa tāpuaki, maʻa fāmili, maʻa fāmili. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kāinga, mou meʻa ā ke tau talaki ʻetau tui. Ko e tui. ʻa e fakakaukau loloto, ʻa e loto toʻa, ʻa e fakamaau totonu, ʻa e ʻofa ʻOtua, pea mo hono fakaʻapaʻapaʻi ʻo e moʻui. mai kiate kimautolu ʻa e hala ki he moʻui taʻengata. Koeʻuhi ʻoku ke hāʻele mai ʻi langi ki homau ongoʻi. ʻOange kimautolu ke mau aʻusia ʻa e fale ko ē ʻoku mau lolotonga leʻo fakafetaʻi ki ai. Pea ko ia, fakakakato ange langi, ʻoku mau ʻi hoʻo fakalāngilangi ʻa e Tamai, ʻoku mau pehē, mau pehē. Taimi ʻe taha, naʻa ne tohoaki foki mo e ipu, toe fakafetaʻi ʻa e ʻAmeni. ʻeni ia ʻa e ʻAʻanila ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne tukuange ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ā kitautolu ʻoku hape ʻi he ʻātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Mau hūfanga atu homau Puleʻi Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. Fakatapu ki heʻene ʻAfio fakalilolilo mei he tāpuekina. Fakatulou pea mo e potu toputapu ni, mo hono temipale tapu. Fakatapu ki he talatuku fakahou ʻo e Kelekele Kapua, ko e fakahinohino ʻa e Tokua, ko e Lafitani ʻo Lotopeau. Kenau, kau ki Tonga, malu mo e tutu, ko e Kilusi, ko e Uapu Kiu. Tapu mo e tau mo e. Tapu kia Pātele Visesio Palau Tui, ko e kau fakaʻaongaʻaonga ʻo e Mofomoa. Tapu ki he Sinaʻi ko ē, mo Sinaʻi ko ē. Tapu kia Pakalama Hiva, houʻeiki Falefā. Tapu ki he tauhi, ko e ngāue lahi ʻa e Siasi. Tapu mo e Faʻoa Manafā. Ka mo e faingamālie ko ē mei Tonga ki Tonga. ʻO fai ki ai ʻa e. ʻAho ni naʻe fai ki ai ʻa e misi ka naʻa manatu. ʻI heʻene tau e hiva mālō. Ko lolotonga ni ko ʻetau lākai. Ko e meʻa ʻo Tulangi mo hono ngaahi kakala māʻoniʻoni. Tau atu ki Tano. Fānau tama ʻi he Faleluia. Kuo ʻuma naʻe tuʻu kupuna. Kuo feʻunga ka kuo māhi kau. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ko ē. Ka mālō ai, kuo falala taimi ka mou meʻa mai. ʻAupito ki he Feituʻuna. Kenalo ka ke ke tau. Tau kau ngā kau hiki feilaulau misi ko tau. ʻE ʻaho ko ē. Ko e fakamālō atu ki he loto ko mai. Ko ia ka hili eni ko e fatu ka hoko atu ki he fatongia ʻo e kava. ʻI he kolo lelei ke fu. ʻO lave ʻi he fuʻu ʻaho mālōlō ē. Ko e meʻa ke siʻi fakavavevave ki ai. ʻE ʻi ai e fatongia pea ʻikai haohaofia. He ko e pē peleki. Ko ia kuo kole atu ke mou kātoa meʻa ki he kolo. ʻO hoko atu ki he fatongia ʻo e kava. Ka mo e pē Pakalama Hiva ka meʻa atu ʻe ʻo tamasiʻi ki he ʻapiako kindergarten. Maʻu pē kai mau ai ko e ngāue lahi. Ko e kiʻi ipu tī talitali atu. ʻE ko e kau takai pātele. Pea fakamālō, fakamolemole ka papa, ko ia ko lākai, ʻe hūfanga atu ka mau papa, ka mālō fakamolemole. Fakamālō is that one or the one on the left?